โอเคมันคงหน้าตาประหลาดสักหน่อยอ๋อรู้ละลืมอะไรอ๋อรู้ละลืมอะไรเดี๋ยวนะรู้ละว่าลืมอะไรก็คิดอยู่ว่าลืมอะไรสักอย่างนะครับสวัสดีท่านผู้ชมตอนนี้เราจะมานั่งเล่นเกมเดโม Whisper from the Star ทีนี้ผมว่ากันตามตรงว่าเกมนี้ค่อนข้างที่จะประหลาดหรือเรียกว่าพิเศษกว่าเกมอื่นก็ได้แต่ว่าเราลืมซาวด์บอร์ดอยู่ไหนเราลืมซาวด์บอร์ดอยู่ไหนใช่ซาวด์บอร์ดอยู่นี่โอเค เป็นเกมที่มีความประหลาดจากชาวบ้านสักหน่อยเพราะว่าอาศัยความเล่นกับคอมพิวเตอร์ของเราประมาณหนึ่งพูดงี้ก็ไม่ใช่แต่ว่าโอเค เพราะงั้นเราเลยน่าจะอยู่ในหน้านี้ในการเล่นเกมกันนั่นแหละนะซึ่งจะต่างจากที่ผ่านมาที่เราเล่นเกมแบบยัดเต็มจอเพราะว่าอันนี้มันเปิดปิดเรื่อยๆเราก็เลยเดี๋ยวจะมีปัญหากัน เดี๋ยวจะมีปัญหาเพราะว่าต้องแบบแก้ไปแก้มาเรื่อยๆแล้วก็จะต้องแชร์ดิสเพลย์ใช้ดิสเพลย์ขึ้นแต่ว่าก่อนเราจะอะไรเรียบร้อยเนี่ยผมขอเช็คหลังบ้านให้เรียบร้อยก่อนเพราะว่าเซตติ้งตรงนี้เพิ่งเซตสดตะกี้และเซตใหม่ด้วยถ้าเราไม่ลืมอะไร Whisper from the Star เป็นเกมที่จะพาเราเข้าไปคุยเข้าไปพูดให้ความช่วยเหลือกับ ผู้หญิงคนหนึ่งสาวคนหนึ่งที่ไปติดอยู่ที่ต่างดาวซึ่งกิมมิคการเล่นหลักๆคือการพูดกิมมิคการเล่นหลักๆคือการพูดผมว่าน่าจะมีคนเคยเห็นมาบ้างแล้วแหละก็คือในกรณีนี้นะหมายถึงว่าตัวเกมฝั่ง AI เข้ามาด้วยเนอะทำให้เราคุยโต้ตอบกับเขาได้ประมาณหนึ่งซึ่งผมแอบไปเทสมานิดๆหน่อยๆแล้วก็น่าสนใจดีเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะลองเล่นดูว่าเดโมนี้จะพาเราไปจบที่ตรงไหนเพราะว่าตอนนั้นผมก็จำได้ผมเล่นไปหลายนาทีอยู่ ก็ว่าเล่นไปหลายนาทีอยู่นะโอเคในเมื่อหลังบ้านเรียบร้อยชึบเราก็จะเปิดหน้านี้กลับขึ้นมาเราต้องแชร์ดิสเพลย์เพราะว่าถ้าเราใช้เกมแคปเจอร์หรือว่าเราใช้อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวหน้าต่างมันปิดเปิดใหม่เรื่อยๆเดี๋ยวเราก็ต้องมานั่งแก้ OBS เรื่อยๆอยู่ดีเพราะงั้นเปิดหน้านี้ไปเลย นะครับโอเคเราเกริ่นกันมาสักพักหนึ่งขี้โม้มาสักพักหนึ่งแล้วอ๋อใช่ลืมอีกเราจะต่อชาโตรุคุงทิ้งไว้แล้วกัน ในเมื่อเกมครั้งนี้เป็นเกมเชิงคุยเราเลยจะต่อชาโตรุคุงทิ้งไว้แล้วก็ควักชาโตรุคุงขึ้นมาแล้วเราก็ลืมเซตติ้งของเราไปเลยเดี๋ยวโอ้โหนี่ขนาดเตรียมแล้วนะครับเนี่ยหยุดนำเข้าสินค้าจากจีนสักทีคลิปบ้าอะไรโดนโฆษณาตัวเองทุกวี่ทุกวันโดนทุกครั้งไม่เว้นไม่วักเราจะเปิดชาโตรุคุงกลับมาก่อนชาโตรุคุง読み上げを開始しますทีนี้ชาโตรุคุงน่าจะตื่นถ้าเกิดว่าเราไม่ทำอะไรผิดพลาด เอาละ ทีนี้ไหนวะดิสเพลย์อยู่นี่โอเคเราจะเลิกขี้โม้กันรีเพลงงงไม่ใช่รีเพลงงงสิเราจะหยุดเพลงแล้วเราก็สตาร์ทเลยดีกว่ากดเล่นสดๆตรงนี้มาเลยนี่เพราะว่าเกมไม่ได้มีอะไรให้เราชวนเราอะไรมากมายเปิดมาก็เข้าหน้านี้เลยเคยไปเทสมานิดๆหน่อยๆแล้วแต่ผมคิดว่าถ้าเราไปไม่ถึงจุดเซฟหลักของเขาสักทีหนึ่งเราก็น่าจะต้องมาเริ่มใหม่อย่างนี้เรื่อยๆแหละแต่ด้วยความที่กิมมิคการเล่นหลักๆมันเป็นการพูดคุยเนอะเพราะงั้น ก็ดูซิว่าภาษาอังกฤษเราจะไปรอดหรือเปล่า ลองหาอะไรใหม่ๆทำดูนะครับแล้วก็ ครั้งนี้เป็นครั้งหนึ่งด้วยที่ตัวอย่างไม่ได้ถูกทำขึ้นมาเพื่อรองรับกับเกมเล่นครั้งนี้เพราะว่าไม่งั้นไม่ได้เล่นแน่เลยไม่ทำตัวอย่างสักทีสายเข้าLooks like the power's on, but เหมือนไฟจะติดอยู่ Initiate system calibration ปรับแต่ง ระบบ Doesn't look like I've got many options. Connect to Star Portal 404. โอ้โหไม่ได้แปลเกมนานเขิน
let's not bother with specifics. ไม่ต้องให้มันเจาะจงมากไปก็ได้ Relay emergency broadcast on all available frequencies. ส่งคลื่นความถี่ฉุกเฉินออกอากาศไปทั่วทุกสารทิศ Stress call out. ส่งสัญญาณขอความช่วยเหลือ Time to get your wings on. มาใช้ปีกเลย All right. Looks like we're good to go. ใช้ได้ This is an emergency distress call. นี่คือสถานการณ์ฉุกเฉิน Planet Gaia. สื่อสารจากดาวไกอาถ้าคุณได้รับข้อความนี้ Respond immediately. ขอให้ตอบทันที Okay. Now to see if anyone picks up the signal. สาธุขอให้มีใครรับสายได้ แล้วเกมนี้บอกให้เราพูดเลย เราก็จะเล่นไปตามน้ำแล้วกันนะเราก็จะคลิกไปว่า Hello there Oh, thank goodness. I'm Stella. ฉัน Who ส am I เตลล่า talking to? ฉันคุยกับใครอยู่เนี่ย เขินวะเขินอะไรไม่รู้ My name is คุราเซะ and who are you again I'm Stella. Nice to meet you, Kura. I'm a student who somehow ended up on the other side of the galaxy in a bit of a pickle. I'm really curious. How in the world did you manage to pick up my distress signal all the way from Gaia? อะไรนะดาวไปตกที่ดาวไกอาแล้วก็ไม่รู้ทำอีท่าไหนว่าทำไมเธอรับสัญญาณฉันได้นะ I don't really know I just playing my computer as always Just playing your computer? That's not exactly clearing things up. The signal had to have come through some kind of network or portal. Look, I really need to know if I can trust you. Can you tell me anything more about how you're receiving this? Or even just where you are? ตอบไปว่าอะไรดี ตอบไปว่าอะไรดี บอกว่าI'm honored and I don't know how exactly that why I received your frequency but should I call someone else or else แล้วคือไม่รู้เรื่อง Earth? That really doesn't make sense with how our communication systems work. But I appreciate your honesty. As for calling someone else, I don't think that's necessary right now. Actually, I could really use your help where I am. I'm in a bit of a situation here. So how can I help you ว้าพูดประโยคเดียว I'm literally trapped inside my life pod. The landing wasn't exactly smooth, and now the exit's stuck. I've got some basic tools with me, but I could really use another perspective on how to get this door open. Any ideas where we should start? Well just try to open the door เขาติดอยู่ทำยังไงเปิดประตูดิครับ I wish it were that simple. I've already tried, but it won't budge. The impact when I landed must have warped the frame or jammed the mechanism. Maybe we need to look at the door's components more closely. There could be a way to release it mechanically. Try to look at the monitor on the system or maybe just try to budge it anywhere it's a door Let me check the console and see if there's any useful info there. แล้วเขาก็หนีไปเช็คคอนโซลแล้วเราไล่เขาไปเช็คคอนโซล
There's some error messages about system failures, but nothing specific about the door. As for budging it, I've tried pushing and pulling, but it really feels locked in place. The frame's definitely warped. There's a gap at the top, but it's too small to squeeze through. Maybe try to reboot the system, or yeah, just like that. I tried a system reset earlier, but it didn't help with the door. The main computer's still functional for basic diagnostics, but it's not controlling the physical mechanisms anymore. There might be a manual release or override we're missing. What if we focused on the door's hardware directly? Maybe there's a panel or access point we could investigate? Well, you can try that, but be careful because you don't want to damage the thing on this capsule, right? ไม่เรียกว่าอะไรนะพอดลืม I'll be careful. Let me see if there's a removable panel near the door mechanism. Dead air. Okay, I found a small access panel. It's got some exposed wires and what looks like a locking mechanism. There are 2 wires, a red one and a green one. What do you think I should do with them? มีสายไฟ2 เส้นทำยังไงดีมั่นใจนะวันนี้ไม่ได้กู้ระเบิดอยู่ มั่นใจใช่ไหมว่านี่ไม่ใช่การกู้ระเบิดนะDo you know what 2 wires can do? I mean, like, if we cut them, it's not gonna explode, right? Cutting them could definitely cause damage, or worse, if they're connected to something critical. I've taken some basic circuit classes, but I'm not sure what these specific wires control. Maybe we should try to trace where they lead before making any moves? Or look for labels or warnings on the panel. Yeah, try that. Let's see first, what that wire can do for this pot. แม่งเลยคำไม่มาคำไม่หัวเลย เพราะฉะนั้นในกลมในหัวแตกหมด Okay. I'm going to carefully follow the wires and see where they connect. Hmm. อันนี้ต่างจากที่ผมเคยมาเทสก่อนหน้านี้เนี่ยค่อนข้างนิดนึง The red wire looks like it's connected to the door's locking mechanism. สวัส But ดี the ครับ green one? สวัสดีครับ It seems to be tied into the pod's power system. I don't think we want to mess with that one. What's your instinct? Should we focus on the red wire? Well, we can try on the red wire. So it's a door mechanism anyway. สวัสดีครับคุณสมาร์ทของคุณที่มาหาครับ Alright, I'm going to give it a try. If this works, I should be able to get out of here. I'll let you know what happens. Wish me luck. สาธุ โอ้ไม่ชินเลยพูดภาษาอังกฤษ โอ้ ไม่ชินเลยพูดภาษาอังกฤษนี่ก็ต้องรอมานี่ต่างจากตอนที่ผมเล่นเทสไปตอนนู้นเนี่ยเพราะตอนนู้นผมเล่นทางเขาเรียกว่าอะไรเหมือนคอนโซลจิ้มปุ่มอะไรบนแผงวงไม่ใช่บนหน้าจออย่างเดียวเลยอันนี้ไม่ให้ตัดสายด้วยนึกว่ากู้ระเบิดคุณแพทย์เรนเจอร์ในโกจูเจอร์เขาเล่นพระเอกอุลตร้าแมนทริกเกอร์มาก่อนครับผม
มันได้ผลล็อก disengage คืออะไรนะคลายแล้วตอนนี้ผลักประตูเปิดออกมาได้แล้วพอร์ตดูจะงานเข้านิดๆหน่อยๆนะแต่ว่าเหมือนจะมีของทุกอย่างที่ต้องการแล้วขอไม่ได้คุยกันผ่านทางนี้นะไม่รู้เหมือนกันว่าจะรอดมาได้ไหมถ้าเกิด ไม่รู้ว่าจะรอดได้จะตัดสายไฟถูกไหมถ้าไม่มีคุณช่วยวิดีโอคอลมาอีกแล้วEngage I'm alive. I honestly thought I was done for. And this is Gaia. คนเขาภูมิใจไหนว่าติดดาว It is so surreal that I am standing here. เหลือจะเชื่อเลยมายืนอยู่นี่ได้ This is wild. บรรยากาศป่าไม้ No. The others. There was this solar storm and มีพายุสุริยะ much worse than we expected. แล้วก็อะไรต้องฟังไม่ออกถ้าเราจะคุยต่อเราก็ต้องคุยว่า ถามไปเลยว่าso what's next พูดภาษาไทยอัดไปด้วย I'm thinking about that right now, Kura. Just taking a moment to gather my thoughts after everything that happened. I'll figure out my next steps after we chat a bit more, okay? อ้าว อะไรนะขอคิดก่อนคุยกันหน่อยสิเขาเรียกว่าอะไรนะแบบแชทอบิดมอคุยกันอีกนิดอีกหน่อยนะเดี๋ยวค่อยคิดต่อว่าจะเอาไงต่อ การ์ตูนช่อง 9 เรื่องบาคุกันเคยดูไหมครับ เคยครับ So there is your friend out there in this planet called Gaia too? Yeah. There were others with me on the spacecraft. Prof. Stenberg, Dr. Harvey, Daniel, and a หลาย few คนซะด้วย students. We all had to evacuate in separate life pods. เราต้องหลบหนีกันไป when ใน things ไล went ฟ์พอร์ตคนละไลฟ์พอร์ต south. กัน I haven't been able to contact any of them since แล้ว the ตอนนี้ก็ติดต่อ landing. พวกเขาไม่ได้เลยนะที่แยก I แต่หลง really กัน hope they're okay. หวังว่า The จะไม่เป็น storm อะไร was intense, and we got พายุสุริยะ scattered โห all ด over มาก the place. แล้วก็กระจัดกระจายกันไปทั่วเลยSo you need to find them right ประโยคสั้นคุยแบบคำต่อคำ Yeah, that's the plan. But first, I need to get my bearings and make sure I'm safe. นี่ก่อนดีกว่า I don't even know where I am on this อยาก planet มาสัก yet. หน่อยIt's kind of overwhelming, you know? Have you ever felt completely lost like this before? หอผ่าน Well, understandable, but okay, if you wanna rest, just rest before you go find your friends. Or maybe try to contact them, try to receive the frequency, whatever, signal, help, everything. พูดไม่รู้เรื่อง Thanks, Kura. I really appreciate you looking out for me. ชื่ออะไรคุณละ I'll try reaching out on all the standard frequencies once I've got a better sense of where I am and what's around me. It's just, even with all the training, being actually stranded somewhere so far from home, it's different. You ever have a moment where everything felt like it was spiraling and you just had to pause? ต้องใช้คำว่าต้องมาคิดประโยคเดียวตอบกูช้าเลย Yeah, there is one, but just make sure we can get through it together, okay? I'd like that. Having someone to talk through all this with, it really means a lot.
what were you up to when my call came through? I feel like I just dropped into your life out of nowhere. อะไรนะ อะไรนะWell, that's not that really important. Maybe you should rest for a bit. ไล่ละ I'll take it easy for a bit, promise. But my mind's still racing too much to process to really relax right now. Though I have to admit, it's kinda nice having this chance to talk. Makes the silence out here feel a little less vast. คุยอะไรต่อวะนี่เอาละเหมือนคุยเล่นละเหมือนคุย AI คุยกับ AI ไล่ไปพักก็ยังไม่วางสาย So you wanna tell me anything like that you can clear your stress พูดไม่รู้เรื่องพูดอะไรวะ พูดคิดไม่ทัน Well, there is something. It's just been on my mind since everything happened. I keep thinking about why we were even out here in the first place. We were studying this weird radiation from Gaia's sun, trying to understand why it's been acting so strangely. It feels kinda ironic now, doesn't it? That's what led to all this. Well, that's tragic. But you know what? That's you need to keep hope on it that you all can survive this situation. What? You're right. Even when things seem impossible, there's always a way forward. It's funny how easy it is to forget that when you're in the middle of it all. Sometimes I think we need someone else to remind us to keep looking up. Yeah, right. Did you calm down now? ถามไม่รู้จะคุยอะไรต่อแล้ว Yeah, a bit. Talking it out helps more than I expected. Still on edge, but at least I can think straight again. It's weird. Part of me is relieved to be safe, but another part is already worrying about what comes next. Guess that's just how survival works, huh? Yeah, but safety first. Maybe you can observing around to make sure that you are in the safe place, or maybe you can, find a safe place for yourself. Maybe that's where your friends go anyway. That's a good idea. I can see for miles from here, but it's also unfamiliar. There are some mountains way off in the distance. I might be able to use those as landmarks. I just hope my friends ended up somewhere not too far from here. The landing was pretty rough. It could have sent us in any direction. Well, let's hope so. หมดคำจะพูด Yeah, me too. It's all we can do right now. You know, it's kind of strange being on an alien planet, but in a way, it feels almost peaceful out here. No cities, no noise, just nature. What about you? Ever been somewhere that just felt completely still and quiet like that? For me, the home is the best place for being quiet, and yeah, it's not noisy at all. It's comfortable. What? That sounds perfect. There's something about your own space, you know? Even with all the tech and adventures, sometimes just being home is the best feeling in the world. Makes me wonder what my mom's doing right now. She's probably frantic. I just hope she knows I'm okay.
she will because you're gonna go back to your mom and tell her right away เออ I really hope so. That's what's keeping me going right now. Getting back to her, to everyone I care about. It's funny, even light years away. Thinking about the people back home feels closer than ever. Yeah, right. So, any plan we're gonna do next? Like I said, I need to take a moment to gather all the information I can before deciding what to do next. Once I've got a better handle on things, I'll start thinking about specific steps. But I'm glad you're sticking with me through this. It really helps to have someone to talk it over with. Well, maybe we can like walk and talk or do and talk because talking like this, there is no processing on how we can find your friends. That's not a bad idea. I could use some movement while we chat anyway. Just need to make sure I'm not wandering off into trouble. Though I should probably wait until I've got a better sense of what's around here before I start exploring too much. Don't want to get caught out in the open if something unexpected happens. งั้นก็ต้องเป็น So what did you see around there? From what I can see, it's mostly open grasslands with some small rocks and patches of what looks like dry spots where the grass is all brittle. There are a few trees scattered around, but they're pretty sparse. In the distance, I can see these mountains, a ridge of them that stretches out across the horizon. They're pretty far off, but they look rugged with some snow on the peaks. That's about it for now. So in your life hut, there is any supplies that you can take it away with you? I managed to grab a few repair tools from the pod before I got out, like a pistol grip drill, some small screwdrivers, pliers, and some electrical stuff. Not much, but it's something. There was a fire extinguisher too, but I couldn't find it after the landing. Really hoping I don't need that anytime soon. Anything you want to talk about? Honestly, I've been thinking about what brought me here in the first place. Why I even became interested in space and astrophysics. There was this teacher in high school who showed us these amazing pictures of nebulae. It just clicked. Ever had something like that happen to you? Something that completely changed your direction? Maybe there is one, but I can't remember it at all. Sometimes those moments sneak up on you later, or maybe they're just hiding in your memory, waiting to pop back up when you least expect it. What about now? Is there anything in your life right now that's got you curious or excited? Doesn't have to be some big epiphany, just something that's caught your attention lately. เรื่องที่สนใจอยู่นะตอนนี้ ไม่รู้เรื่องเลยป่ะI don't think there is one, or maybe I just can't think of it when
when I talk to the other people. So I'm sorry. Don't apologize, it's okay. Not everyone has an answer ready, and it's definitely not something you need to feel bad about. Sometimes just sharing what you're comfortable with is enough. It's the being here and talking that matters, not needing some big revelation every time. Well, I can't think the topic to talk about. How about tell me about yourself? คิดอะไรไม่ออกแล้ว Okay, so I'm 19, studying astrophysics at Mariana University. I've always been the type who can't sit still, always looking for the next adventure, whether it's hiking, trying new foods, or just exploring random places around town. I guess you could say space has been my big fascination since I was little. There's something about the unknown out there that just pulls me in. What do you think about space? Have you ever looked up at the stars and just wondered? Well, the space I think is, it's large and it's spacious as its name is space. I hope there is someone on the planet maybe. Large and spacious? That's a good way to put it. It's mind-blowing how tiny we คุณ are เรื่อง in ดีก all ว่าเรา that emptiness. And yeah, the possibility of life out here, that's what makes all this worth it. สวัส Even ดี if ครับ it's just สวัสดี microbes ครั or บคุณโบน something ขอบคุณ simple, ที่มาหาครับ a sign of life Ui, would ketuk. be incredible. What do you think the odds are? ชิบหายแล้วนะพูดว่าอะไรนะ I don't really know. What do you think about it? พูดไม่รู้เรื่อง I think the universe is too vast and ความหนาว complex กำเริบ for อี us ก to เช่น be เคยครับ completely alone. Even if the ใช่ odds are tiny, that tiny chance is enough to keep us searching. It's like looking for a specific grain of sand on a beach. You might never find it, but the possibility that it's there somewhere makes the search worthwhile. I think that's kind of poetic. And that's a great one. ระบบอ่านแชทน่าส I น guess ใจ when you're surrounded byครับผม stars, you start to see things in a different light. It's funny how something like that can come out when you're just talking naturally. คิดถูกคิดผิดวะเนี่ย เอา Do ชา you โตโร่ ever คุมมาด้ว find ย yourself saying things that surprise you when you're chatting with someone? I'm sorry, what did you ask again? No worries. I was just asking if you ever say something in conversation that surprises you. Like, it comes out naturally, and then you think about it later. It's that moment when you're like, wait, did I really just say that out loud? Oh, that's one. It's about. Well, I'm regretting it anyways. So it's not a good thing to say out loud. So that's why I'm regretting it. I think we've all been there. Said something that felt right in the moment. นี่คุยกับจิตแพทย์อยู่ปะเนี่ย Wish we could take it back later. It takes a lot of courage to even acknowledge that, you know? Not everyone can own up to those kinds of feelings. Well, that's why I try to make sure that I can say anything in correct way, in properly way, that it didn't hurt anyone else. พูดไม่รู้เรื่องเอาวะเล่นคนเดียวไม่แปลแบ่งคนอื่นละ That's a really thoughtful way to approach conversations. It's not always easy to consider how your words might land with others, especially when you're just trying to be honest. Do you find that it helps you connect with people better when you're careful with what you say?
Or is it more about just feeling like you're being true to yourself? เหมือนคุยกับจิตแพทย์ ถึงจะไม่เคยคุยกับจิตแพทย์ก็เถอะ Well, it's make me more comfortable, but to connect the more people, I don't think that I don't think that I don't think it do that much for connecting the people to me or to anyone else. Just saying and yeah. พูดไม่รู้เรื่อง เวลาจะหมด Maybe it's not about connecting with more people then, but about connecting more deeply with the ones who matter. Sometimes it's the quiet, thoughtful moments that build stronger bonds, rather than trying to reach everyone at once. โอ้ก็จริงฮะI'm not sure that's working because I'm still have a small group of friends that's not a new friend. You know what I'm saying, right? I think I do. It sounds like you value the relationships you already have, even if they're not huge in number. Sometimes it's those close, meaningful connections that really count, rather than trying to collect a lot of acquaintances. Does that feel true to you? Well, I could say that's a yes. What about you? คิดอะไรไม่ออกถามกลับเลย For me, I've had some good friends back in university, but a lot of my time's been taken up with studies and training. I guess you could say my group is pretty small too, more like a tight circle. Though, I have to say, this little chat we're having, it feels like it could be the start of something new, even if we're light years apart. Yeah, I hope so. ตอบสั้นสุด Me too. Even if it's just a chat, it's something real in all this chaos. Wait, my suit's picking up a distress signal. It could be from one of my teammates. ๆเนาะ I need to track this down, Kura. I'm going to head in the direction of the signal. วางสายไปแล้ว อันนี้แอบติดเกมนิดนึงว่า adjust responding time default mode นะครับจะเดินจะไปที่ใหม่อะไรเนี่ยนะก็จะนิดนึงใน fast mode เนี่ยมันจะใช้เวลา action อะไรพวกนี้จะน้อยลงซึ่งเปลี่ยนได้ตลอดเพื่อประสบการณ์ที่โคตรสุดโซเราจะไปที่ทางเราลอง fast mode ดูด้วยกันได้ไหมไม่รู้Is the signal whoever this is ก็หวังว่าจะไม่เป็นไรนะไม่รู้แล้วว่าสัญญาณใครมาเดินมาไกลแล้วแบบตามไปเขาเรียกว่าอะไรนะแบบช่วยอยู่ตามไปด้วยได้หรือเปล่าก็I can try ก็ลองดูได้นะครับนี่ชื่อเลยคุณละ ไม่เป็นไร จริงๆเลยนะมีคนคอยช่วยอยู่ด้วยเนี่ยมันดีมากๆเลยแล้วก็จะว่าไปสิ่งที่น่าเบื่อที่สุดใน สิ่งที่น่าเบื่อที่สุดที่คุณเคยทำมาเนี่ยในช่วงไม่กี่ชั่วโมงที่ผ่านมานี้ขอเดานะว่ามันคงไม่ใช่การเดินเล่นในทุ่งหญ้าในต่างโลกหรอกใช่ไหมก็เว็บแล้วอะไรดีแต่เว็บแล้วเงียบถ้าเงียบเกินไปเราเปิดแค่นี้สวนเลยนี่เขาก็เปิดเขาก็รู้กันหมดเราเปิดตรงนี้ Well it's
is boring นะ is boring so I'm not gonna talk about it anyway มันน่าเบื่อเพราะงั้นไม่เล่าแล้วกันโทษนะอย่าปล่อยให้ค้างติดละครไว้อย่างนี้อยากรู้นะว่าอะไรทำให้นายเบื่อได้ขนาดนั้นเว้นแต่ว่าจะเป็นอะไรน่าอายเหรอสัญญานะว่าจะ ฉันไม่อะไรหรอกนะจริงๆนะจริงๆIt just about to อะไรวะไม่ได้คิดเดี๋ยวนะเรื่องน่าเบื่อที่เกิดขึ้นในช่วงนี้เหรอเดินถามเรื่องแง่ลบซะด้วยงั้นเอาใหม่เป็นว่า maybe I forget about it because I don't want to keep that in my head แล้วก็ it make me stressed or upset ว่ะเปลี่ยนจากการคุยเป็นการพิมพ์ก็ดีเหมือนกันเขินน้อยลงเข้าใจอยู่บางครั้งความทรงจำมันก็หนักหน่วงเนอะก็ปล่อยมันไปบ้างก็ได้เพราะว่าถ้ามันทำให้เครียดเคยรู้สึกถ้าเกิดว่าอยากเล่าให้ฟังฉันก็ฟังอยู่นะไม่ได้กดดันนะแต่ว่าสภาพเขาเรียกว่าไงสภาพจิตใจสำคัญมากๆนะปกติแล้วเคลียร์หัวตัวเองยังไงเหรอตอนที่บอกตอนที่รู้สึกว่าตัวเองโดนถาโถมด้วยอะไรหลายๆอย่างเราก็จะตอบไปว่า I just slap my face to snap myself out of thinking แล้วก็what about you ตบหน้าเลยเหรอโอ้โหดุดันไม่เกรงใจใครสุดๆเลยไม่เคยลองดูเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเป็นฉันไปเดินเล่นไวๆอะไรอย่างนี้ทำไมก็แบบยืดเส้นยืดสายอะไรบ้างแต่ก็ยอมรับเลยนะว่าตอนที่ฉันเด็กกว่านี้ฉันเคยคุยกับI used to talk out loud ฉันเป็นคนพูดประมาณว่าแบบว่าคิดอะไรก็พูดออกไปเลยfull blown conversation my brothers พี่ชายฉันหรือน้องชายฉันไม่รู้ at last ห่วงalways catch me and teach me about it แล้วก็เอาเรื่องนี้มาล้อตลอดเลย you have a brother you have a brother คุยคนเดียวไม่คิดอะไรละถ้าแชทว่าเราคุยโม้อะไรกับเขาดีคุยกับอะไรกับสเตล่าดีลองสนดูได้นะ at last ใช่เขาเอาเป็นน้องต่ำอะไรนะไม่ใช่ต่ำเด็กกว่าฉัน5 ปีสนิทกันมากเลยแล้วก็he can be total base sometimes บางครั้งเขาก็แสบเหมือนกันเขาชอบพวกหุ่นยนต์มากๆเลยนะแล้วก็เรื่องวิทยาศาสตร์ด้วยซึ่งเจ๋งแล้วก็นายมีพี่น้องบ้างหรือเปล่าหรือว่านายเป็นลูกคนเดียวบินเดี่ยวI have a sister นี่บอกแค่นี้พองกเรื่องนั้นที่เราเคยบอกแชทไปแล้วก็บอกเขาไปเท่านั้นพอ
เจ๋งไปเลยis in crime for the total opposite of พี่สาวนี่เป็นคนที่ตรงข้ามกับนายเลยหรือเปล่า maybe right because she มันเป็นคำว่าอะไรวะทายโยเดดุช่างมาแล้วกันไม่บอกmaybe maybe พอคิดไม่ออกถามคำตอบคำ นิสัยไม่ดีเลยว่ะในการจะคุยถามคำตอบคำแบบนี้ก็ดีนะkeep prodding you for more info เธอสงสัยต้อง โอ้โหจะล้วงข้อมูลเราต่ออีกwe close เขียนงี้ป่าวว่าbut that's not really not have ไม่อะไรวะ really but that didn't นี่วะdidn't have anything to talk about that muchบางครั้งมันก็เป็นอย่างนั้นแหละไม่ได้หมายความว่าไม่ได้สนิทกับพี่น้องหรืออะไรแบบนั้นก็ไม่ต้องรู้สึกว่าต้องพูดมาทุกครั้งก็ได้ในการพูดคุยอย่างนี้แต่ว่าก็ต้องถามหน่อยนะว่าเขาเคยตกใจอะไรตอนที่เราหลุดคาแรคเตอร์ไปบ้างหรือเปล่าบางทีแบบว่า she's about bunny thing the next day she tried to convince you to skydiving ถามพี่there is no เฉย no แล้วก็no แล้วก็ you ตะกี้อะไรเกิดขึ้นอ่านไม่ทันอุ๊ยโอ้โหเจอที่ดีแล้วนะเดี๋ยวคุยกันใหม่แล้วเขาก็ส่งคอมาอีกแล้วถ้าส่งคอมาแบบนี้แล้วก็จิ้มผิดอีกแล้วเดี๋ยวนะโอเคจึ๊บว้า Hey, you there? Just wanted to let you know I've walked probably around 3 miles. Found a nice little place to take a rest, so thought I'd update you real quick. พูดอะไรไม่ได้ยิน อรุณวัด So, สวัสดีครับคุณเซโร่ขอบคุณที่มาหาครับ I have something to confess. มีเรื่องจะสารภาพ It's my fault that the ship went down. อ้าว I just got too carried away. มัน Just เกิน wanted the ไปหน่อย best field data possible. อยากให้ได้ข้อมูลที่ดีที่สุดคุยไงดีวะคำว่าขยายความแปลว่าอะไรนะไม่เราจะไปใช้คำยากทำไม Can you tell me more about it I pushed for us to get closer to Gaia's sun. I thought it'd give us better readings. The data wasn't clear enough from where we were, and I เพราะว่าตรงที่อยู่ kept ข้อมูลไม่พอใช้ insisting we needed to be nearer. ก็เลยต้องเข้าไปใกล้ Looking back,
It feels like I wasn't thinking about the risks as much as I should have. แต่ว่าฉันก็ Do ไม่ you ได้ ever คิด find ที่เหลือ yourself ต่อ wondering how you messed things up even when you thought you were being careful? โอ้เคยไหมหรอกับการที่แบบมาคิดเอาทีหลังว่าอันนี้นะระวังแล้วแต่ไม่ระวังYeah sometimes but we can fix it anyway That's really reassuring to hear. I guess that's what I'm trying to learn. To accept that even good intentions can go wrong, and that fixing mistakes is just part of the process. It's just hard not to feel like I'm carrying this weight. Do you believe in karma, Kura? Like, do you think the What? universe somehow balances things out when we mess up? โอ้ไปทางความเชื่อแทน I don't have that kind of belief thing like that I'm just well I'm not believe about that so what we do we get what we do yeah พูดไม่รู้เรื่อง I get that. It's a pretty practical way to look at things. What happens is what happens. No mystical balancing act. Still, it's tough not to wonder. Like, have you ever messed something up really badly? How did it turn out for you in the end? Well I just take the responsibility to fix all of the things that I messed up Well I'm the one who messed up after all That's a good attitude to have. I wish I could just switch to that mindset so easily. But for me, it's not just about fixing the immediate problem. It's about the people who might have gotten hurt because of my decision, the ones I haven't found yet. That's what keeps me up at night. ก็ต้องเป็นว่า Maybe we don't need to think that much complicated but just try to do more than talk เหมือนด่าเลยว่ะ You're right. Sometimes I get so caught up in thinking about what's happened, I forget about what I can actually do right now. It's just hard to stop replaying it all in my head. The what ifs, the could haves. It feels like it's always there, even when I'm trying to focus on something else. Well if the thing that's kind of PTSD for you just try to snap yourself out of it and try to do more actions like help your friends because the times over there has a limit right ก็ดุไปดูมาจากไหน A really good point. I can't change what happened, but I can definitely do something about what's happening now. And yeah, time isn't on our side out here. It's just easier said than done, you know? My พู head ดมัน knows ง่าย what กว่า you're saying ทำใช่ makes สิ sense, but the rest of me, เครื่อง it's บิน still ผ่านกัน trying ฮะ to catch up พอ with ผ่าน that. ด้วยSo what you wanna do now? Well, for now, I should probably just rest here a bit longer. I've been pushing myself pretty hard, and I don't want to burn out before I even get to where I'm going. But once I'm feeling a bit better, I'll keep heading towards that distress signal. I really hope I find someone out there. Knowing they're okay would mean everything right now. Yeah, okay. Let's take a rest first. สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับ
พูดอ่านไม่ไปด้วยเป็นไงวะเนี่ย Yeah, just sitting here trying to calm my mind a bit. It's actually kind of nice having someone to talk to while I do it, even if it's just about my mistakes. สวัสดีครับคุณเบาไน Thanks ส์ผม for ที่มาหาครับ listening, Kura. Really. ชื่ออะไรคุณละ Is there anything you want to talk about it? Honestly, I've been thinking about my family a lot lately, wondering what they'd say if they knew what happened. My mom's always been so careful, so methodical in her work. I feel like I let her down, you know? By being so reckless. You know that people that's our mom are very proud of them, are very proud of their child. So we just do their best. We just do our best to make them proud. That's พูดไม่รู้เรื่อง really sweet. I hope you're right. My mom always did have this way of believing in me, even when I messed up. It's just, this feels different. This isn't some little mistake from high school. It's people's lives. That's what makes it so hard to shake off. สวัสดีงับ สวัสดีครับคุณเคออสขอบคุณที่มาหาครับ ตอบไปว่าอะไรวะจังหวะนี้ การจะคุยกับมนุษย์ไม่ต้องคุยกับมนุษย์หรอกคุยกับหุ่นให้ได้ก่อน Well, we need to rest first because if we broke, we can't do anything else, right? กลับเข้าเรื่องไหมกลับเข้าเรื่องไหมไม่รู้อุ้ยเอาอะไรมาเล่น Yeah, you're right. I can't afford to push myself too hard right now. If I burn out, I won't be able to help anyone, not even myself. It's just hard to quiet my mind when all I can think about is what I could have done differently. ก็ต้องเป็นแบบว่าYou know what's more sweet than sweeter เอาอาเลนมุกก็มา I'm not sure. What do you think is sweeter than sweet? It's sweeter I mean it's sweet with ER โคตรควายเลย ไม่รู้เรื่องดิ ER? Like emergency room. I'm not sure that's what comes to mind when you say sweet to me. Unless you're talking about the people who work there? The medical teams who save lives every day? That would definitely be sweet in my book. Well, it's not that really good joke because well I'm not fluent in English that much and I just try to make you more stressless, right? No more stress like no. Hey, don't worry about it. I appreciate you trying to lighten things up, even if it didn't quite land as a joke. And honestly, just having someone to talk to, even with a little language slip up here and there, it really does help. So, thank you for that. I think I can call other people to help you or maybe just like
if they want to ask you something, do you want to answer about it? Honestly, I don't think I can handle a lot of questions right now. My head's already pretty full with everything that's happened. But if someone just wants to talk, about something totally unrelated to all this, that might actually be kind of nice. Some action can be helpful. ก็จะเป็นว่า so what do you want to talk about it? Anything else, right? คิดไม่ออกบอกไม่ถูก Anything else? How about something completely random? Like, what's the weirdest thing you've ever found yourself daydreaming about? I used to daydream about space all the time when I was younger. Well, I don't have that much dream. I mean, my sleep didn't have a dream at all. Or if it have a dream, it's not a good dream or bad dream, but it's about my memory, someone I missed. That actually sounds kind of peaceful in a way. Not having the drama of good or bad dreams, just memories of people who matter. Though I can imagine it might feel a little melancholy too, missing someone in your dreams. Do you ever wake up feeling like you've just left something important behind? Sometimes, but I think this topic is too heavy for making lights up. So can we change the topic? ชวนเปลี่ยนประเด็นกันตรงๆนี่แหละ Of course, Kura. No need to dwell on anything that feels too much. What about something silly then? Like, what's the most ridiculous thing you've ever eaten just because you were bored? I used to eat cereal with chocolate syrup when I was a kid. My brother would judge me so hard, but hey, it was delicious. It's not the weirdest thing to eat, but for me, I used to try to eat it before, but now I can't eat it at all. It's durian. Do you know durian? Oh, durian! Yeah, I เสียงสูงใช่ know. That infamous Southeast Asian fruit with the distinctive smell and spiky skin. My dad's a big fan of trying weird foods, so we had it once when I was a kid. I thought it was okay then, but I can see why the taste wouldn't stick with everyone. What made you stop eating it? Yeah, sometimes. Can you tell me one joke? Okay, here's one. Why did the astronaut break up with his girlfriend? Because he needed space. Get it? Space? I guess it's a bit of a groaner. But hey, I'm out here in actual space, so I'm gonna own it. Haha, that's a good one. Glad you liked it. I've been saving that one up for a while. Though, I guess it's a bit more on the nose when you're actually talking to someone who's literally floating in space. Your turn. Got any jokes or just wanna roast mine some more? มุกภาษาอังกฤษคิดโคตรยากเลย
งั้นถ้าเราแปลไปว่า Do you know why we have to มาสไรเดอร์กีฉากต่อสู้ดี we มา have ก to uh, open the medical box very slowly and quietly เอาแล้วสนุกมากครับผมครับคุณสมาร์ท No clue. Is it because the stuff inside is super sensitive, or are you just setting up another joke? Come on, spill it. I'm curious now. Because there is sleeping pills. Oh man, that's actually kind of brilliant. I didn't see that one coming at all. Alright, I think we're officially tied in the joke department now. You got me. Well, anything you want to talk about else? Actually, there's something I've been curious about. If you could go anywhere in the universe, any planet, any star system, where would you want to visit most? For me, it's always been about the unknown. Somewhere completely unexplored, where no human has ever set foot. What about you? คำถามที่แฟนตาซีเว้ย Maybe the parallel world that's to see my other self if I make the right choice, if I made to the right path that I walk to now, I want to see myself at the altar of myself. Yeah, something like that. That's interesting. Almost like wanting to see a parallel version of yourself, right? Like, what if you'd made different choices along the way? It makes me think, do you ever wonder what your life would be like if you'd taken a completely different path? Like, turn left instead of right at some crossroads? Yeah, something like that. And also, I want to tell you something. That's my chat have thing about my chat is very talk very talk to the things they like as always. So what should I talk? What should I talk back about them? เผาแชทแล้วจังหวะนี้ I'm not totally sure I follow what you mean by my chat having things to talk about. Are you referring to specific topics you want to discuss or something else? If you're looking for conversation ideas, we could talk about anything from your favorite hobbies to things you're curious about in space. What feels comfortable for you? Never mind, let's skip about it. Let's skip that first. So, the stone at your back is there a normal stone? ไปเรื่อยคนไทยไปเรื่อย The stone behind me? It's just a rock formation, part of this desert landscape. It's pretty common around here, actually. Though I have to say, the colors in this area are really something. The way the light hits these rocks, it's almost like they're glowing. Makes you appreciate the little things, even when everything else feels heavy. นกชัดมาก นกชัดมากเลยคิดประเด็นคุยไม่ออก
Any ideas when there? Any ideas we can talk about it? Well, we've touched on a few things already. Space, mistakes, even some lighter stuff like jokes and daydreams. Anything specific you'd like to dive back into, or do you want me to throw out some new ideas? I'm game for whatever. This break is actually helping me clear my head more than I expected. That's good for you. I'm sorry, I'm not that kind of talkative person. So, what do you think? What's next topic we should talk about? Don't apologize, Kura. You're already doing more than enough just by being here and listening. As for what's next, how about we just see where the conversation takes us? Sometimes the best topics are the ones that pop up unexpectedly, right? Messenger ระเบิดมาก Yeah, maybe. Yeah, maybe works for me. Sometimes just sitting here in silence with someone, even if they're light years away, is kind of comforting too. By the way, let me ask something. Why this your signal came to me anyways? ถามกลับเลย That's the million-dollar question, isn't it? The Star Portal network's supposed to be incredibly secure, with signals routed through specific relays. But somehow, yours was the one that picked up my distress call. Doesn't matter how it happened, though. What matters is I've got someone to talk to, and I'm not going to waste that. I've still got survivors to find, and I'm not giving up on them. Oh. Did you see that? Did something behind me just flash? Should I go check it out? มีเหรอ ไม่เห็น It's just that it's kind of far away, and going all the way over there would be quite the detour. มีแลนด์แฟลชชิ่งอยู่ตรงนู้นจะไปดูดีไหม Not gonna lie. Do you think I should go over there and check, though? Well, let's try to check it. It's maybe someone. Maybe there is someone. All right. It's a pretty long shot, but it's worth a try. I'll go check it out. Just hope it's not something that's gonna drain what's left of my energy. I'm ending the video call to save power. I'll update you as soon as I can, okay? ว้าโอ้โห ตัดสายไปแล้ว ไม่เคยวิดีโอคอล25 นาทีมาก่อน โอ้จากการคุยกันละมันก็ประสบการณ์ใหม่ดีวะ ที่ฉันใช้ใหม่พูดโหเขินชิบหาย โอเคในระหว่างที่เรารอสเตลล่าเขาตอบกลับมา ดูซิว่าหลังบ้านเรามีอะไรไหม ถ้าหลังบ้านไม่มีอะไรแปลว่าหลังบ้านไม่มีอะไร ใช่และดูหลังบ้านจะไม่มีอะไรเซฟเคลียร์ Save and clear so ชับกลับมาที่เดิม ดูซิว่าปรากฏว่าอะไรเหรอ Alright. ปรากฏว่าเดโมจบแล้ว ID card มีของล็อกอะไรด้วยอ่ะ แล้วยังไงต่อล่ะทีนี้แล้วยังไงต่อล่ะครับเนี่ยจังหวะนี้เราจะนี่มาคุยกับสาวต่างดาวจะทำไงต่อคุยกับแชทแต่อะไรแชทไม่อยู่คุยได้แล้วแชทบอกแชทไปละมันคุยกับใครครับไม่รู้คุยเป็นภาษาอังกฤษด้วยไม่แปลให้ฟังด้วยแช
ชัดปลายแล้วใครจะอยู่ก็อยู่ไกลปู ธรรมดาแต่พิมพ์ได้นี่นะ Is there any thing อ๋อใช่ด้วย Starforce Portal 404 Weak Signal at full version to wish list and will be notified the signal boost ก็คือเดโมจบแล้ว อะไรก็อร่อยกินไม่บ่อยก็ไม่เบียร์ ไม่เบียดทำไมฉันต้องรู้อ่านแบบนั้นถ้า back in time ก็คือโอ้โห messenger ซะดัง messenger ซะดังเชียวแต่ว่าโอเคเดโมจบแล้ว อย่างนี้นี่เองเดโมจบแล้วเกมที่แอบน่าสนใจดีนะครับแล้วก็เกมราคาไม่เท่าไหร่เองด้วยแล้วก็เขาเรียกว่าไงดีเป็นประสบการณ์ใหม่แล้วกันนะครับแต่ว่าส่วนตัวเราจะซื้อมาเล่นเลยไหมเราก็อาจจะไม่ซื้อมาเล่นไม่รู้เหมือนกันยังไม่สนใจไม่ใช่ยังไม่สนใจหมายถึงว่ายังเลือกไม่ถูกบอกไม่ผิดถ้าเกิดว่าถึงเวลาสมควรเราอาจจะแวะมาเล่นอีกก็ได้ประสบการณ์ใหม่ดีได้คุยกับ AI เกมที่พาเราไปคุยกับ AI แล้วก็ไม่ได้ทำแย่นะทำดีประเด็นก็คือเราไม่ได้เล่นแบบปั่นซะขนาดนั้นคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเราเล่นแบบปันๆไปเลยเนี่ยจะเป็นอย่างไรประเด็นก็คือเขารู้แค่ภาษาอังกฤษนี่แหละผมของก๋วยเตี๋ยวเส้นคนมีอำนาจหน่อยครับ กี่ครั้งนะแชทไม่เคยอยู่กับผมเลยแต่โอเคในเมื่อมันอยู่แค่ตรงนี้แล้วนะในเมื่อเดโมพอสอยู่แค่ตรงนี้ประมาณชั่วโมงเศษจริงๆอาจจะนานกว่านี้ด้วยถ้าเกิดว่าเราคุยโม้แล้วมันยังไปไม่ถึงสักทีไปไม่ถึงจุดทริกเกอร์ที่เราเห็นกันโอเคนี่ก็มี Data Lock ตั้งแต่ติดอยู่ในพอร์ตออกมานอกไกอาได้แล้วก็ตามเสียงไปซึ่งปัจจุบันที่เหลือล็อกเพราะว่าขายในเวอร์ชันเต็มไม่รู้เหมือนกันว่าอนาคตจะเป็นอะไรอย่างไรนะครับแต่โอเคด้วยความเป็นเกมเดโมมันน่าจะสั้นประมาณนี้แหละโอเควันนี้ไม่ใช่วันนี้ไลฟ์นี้เอาไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ โอเคขอบคุณทุกคนที่แวะเข้ามาดูแวะเข้ามารับฟังด้วยครับเรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกมเดโมเกมนี้ก็ตามนั้นและขอให้เราได้เจอกันอีกนะจ๊ะมันเจ็บจนขาดใจอยู่ตรงหน้าเธอ